Тагын калайсыздар, калайсыздарыңыз? Мына адеттегинде биздеги видеомуз, бул видеомузду эрекше чыгарганыбыз келип атыр. Үткөнү бизде көп адам тапшырыш берген, Кытайда тур жанагы бизде Кытайда бираз контейнерлерибиз тур. Сол туралы каз айта кетемиз, а кишигирим. Үткөнү мына Серг атамыз бизге остан 1-1.5 ай мурун Hyundai StarX'ти тапшырыш берген, газ бен 2.4 полный комплектация, я ішінде жаңа мониторын қойдыпты, бал немере отырады деп, есіктері оңай ашылсын деп, онта қойдық, қазір онта видеосын түсіреміз. Астынан порогы шығады, артқы багажын сет бердік. Бұл кісіге өзі сондай нәрселерді сұра айтты. Енді мынау ата, Серік атам, жаңағы сіз бізге кеп тапсырыс беріп, сізде енді бәрімізде пендеміз ғой, жаңағыдай күмәншілік болады. Мынау біз әкеп берген қызметімізді бір өзіңіз ақсақалыңызбен айтып жіберсеңіз, сол туралы айта беріңіз, сөйлей беріңіз. Сәке, мынау осындай автосалон ашылып жатыр екен. Осы автосалонға біз сіздерге келіп, жақын арада әкеп береді ме, бермейді ме, алдында білмедік, түсінбедік. Бұл кісіменен жаңағы келісімшартқа отырып, осындай өзімізге көңілімізге ұнаған машинаны заказ берген болатынбыз. Бұл жігіт уақытылы таңдаған машинамызды, қай машина, қандай машинаны таңдайсың деді, сол машина біз таңдаған машинамызды светіне дейін, қандай автомат керек па, газымен керек па, бензинмен жүре ма, соны қандайын заказ берсеңіздер, соны әкеп береді. Осы сәкеңе сенім 100% сене берулеріңізге болады. Рахмет сізге. Рахмет сіздерге де. Апамда бір нәрсе. Рахмет сәкеңе. Бізді қуантып жатыр семьямызбен, бала шағамызбен. Жұмыстарыңыз ілгері баса берсін. Уақытысында машинамызды алып келді. Шал екеуміз келіп қуанып. Рахмет бірінші, екі бірінші балама, екінші сізге. Уақытысында келіп қуантып жатыр. Ойламаған жерден жаңа екеуміз отыр екен. Мама машиналарыңыз келді деп қуанып кеттік. Рахмет енді. Бұл кісі бала уақытысында әкелді. Былай деп осы арқылы әкепті. Өте жақсы, тез келді біздің машинамыз. Енді мынау мынандай нәрсе бар. Сіздердікі біз енді жаңа мен ұсындым ғой, Владивостокпен келсе тезірек келеді деп, сіздер соған ілініп қалдыңыздар да сіздердікі тез келді. Бірақ көріп отқан халық бар да, қазір ол кісілерді Қытай арқылы алдыртқанбыз алдында. Сол кішкене задержка болып, сол кісілерге де бір ауыз айтып жіберсеңіздер дегенде шынымен келетін. Жіберген халайықтарға рахмет. Барлықтары да заказ беріп бізге ұқсап жүректері жарылып күтіп отыр ғой. Бұл балаларға сеніміңізге өте болады. Бір айда деген, 1.5 ай деген еді, бізге бір айда келді, шыны керек. Қуанып отырмыз, осы біз осы айдың аяғында күтіп отырғанбыз. Рахмет, жұмыстарыңыз ілгері болсын. Сеніңіздер осы фирмаға. Өйткені осы жерде де машина бар екен, заказ берген, арзанға түсетін көрінеді. Соған қуансамыз. Иә, арзанға түсті. Әкелгенге арзанға түсті. Рахмет, айнан, жұмыстарың жүре берсін. Рахмет, сіздерге де рахмет. Көліктеріңіз құтты болсын. Иә, көліктеріңіз құтты болсын. Жақсылық немерелеріңізбен рахатыңызға мініңіздер. Той тұмалаққа бәр жерге жарасын көліктеріңіз. Міне сіздерге айтатымыз, бізде өздеріңіз көргендегінде бұл кісілер келіп осылай тапсырыс берген. Шамалы сабыр етсек, сіздерден кешірімді сұраймын, сабыр етсек көліктеріңіз келеді. Бірге болайық, жақсы, сау саламат болыңыздар. Сіздерге де жұғысты болсын.